ער ארבעט שוין מיט די ידיים, ארבעטן זאל ער מיט די מיתה, א פייער אויף זיינע געהירן.